Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka khan lian 17, a tang 26 pan 37na ciang i sim hi. Tuni sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu hong pai kik ding thu le leitung a bei hun ding thu tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah eite hong gen hi. Eite i lamet loh laitakin ah leitung a bei ding hi. Eite in ah i nisim nuntaknate ah i sep ngeite, i sep kawmkal, i sep hun laitakin ah i sep ngeite, i nuntak ngei bangin ah i nuntak hun kawmkal lak panin ah hun tawp ni, ni tawp ni hong tung ding hi. Tua ni tawp ni pen thakhat thu a hong tung ding hi. Khuaphia lepin vanmong khat pan phia a vanmong khat dong a tanzal mah bangin ah mihing tapa hong pai ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah hong gen hi. Cihnopna in ah ni tawp ni hun ding pen thakhat thu a hong pai ding, i lamet loh laitak a hong pai ding, i nisim nuntaknate, i nuntak i sep i bawl hun laitak mah in ah hong pai ding ahi hi. Tua ahih manin ah a tawntungin kiging kholhsa in ah om ding thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong hilh ahi hi. Tua manin ah tuni Lungdamna Lai Siangtho i simna tungtawn pan ah eite in ah bang mukhia ding hiam cih leh, hih leitung in ah ni khat ni tak ciangin ah a tawp ni, tawpna, bei hun hong nei ding hi cih thu ahi hi. Tua ahih manin ah hih Pasian in ah a bawlsa nate khempeuh, leitunga om nate khempeuh in ah ni khat ni tak ciangin ah tawp hun, bei hun hong nei ding hi. Tua Pasian bawlsa nate tungtawn in ah eite lungsim, eite i lungtang in ah Topa kiangah i zot ding kisam hi. Topa tawh i kinai theih nadingin tua leitung nate, tua Pasian bawlsa nate in ah eite hong khaktan-te hi lo in ah eite Pasian kiang lamah hong zuante, hong zuatsakte ahi ding kisam hi. I zat siam ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh hih leitung le hih leitung nate in ah bei hun nei hi cih thu i phawk ding ahi hi. Tua khit tak ciangin ah a nihna ah bang phawk lai hiam cih leh, Topa Jesu hong pai kik ding a, amah in ah tawntung innpi ah eite hong sam ding ahi hi. Pa Pasian tawh vantungah mi siangthote tawh vantung innpi ah eite i omkhop theihna dingin ah Topa Jesu in ah eite hong sam ding hi cih thu ahi hi. Tua in ah hih leitung i nuntakna ah eite i nuntakna i ngimna, i nuntakna i ngimna bulpi ahi hi cih thu tuni in ah eite in ah i phawk ding ahi hi. Tuni in ah eite hih leitung ahi zongin, hih leitunga lawm le gualte ahi zongin, leitung kipawlna tuamtuamte ahi zongin, i dingaihte ahi zongin, eite mahmah ahi zongin, tua in ah i nuntakna i bulpi hi lo hi. I nuntakna i bulpi, i nuntakna i ngimna in ah Pa Pasian tawh vantungah eite vantung innpi ah kituahkhop ding, vantung innpi ah i om nading ahi hi. Tua in ah Pasian i geelna, Pasian i ngimna, hong ngimsakna, eite i nuntakna i hong ngimsakna ahi hi. Tua ahih manin ah tua Pasian i ngimna, eite i nuntak, leitungah i nuntakna i ngimna a tangtun theihna dingin ah eite hih leitung nuntaknate i zat siam ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh tuni in ah Topa in ah nuntakna a huh nuamte in ah a nuntakna mansuah ding hi. A nuntakna a mansuah peuhmah a nuntakna ngah ding hi, ci-in ah hong gen hi. Tua nuntakna i mansuah lohna dingin ah eite tua vantung innpi mitsuan in ah eite i nuntak ding, hih leitung nuntaknate i zat ding kisam hi. Tua vantung innpi mitsuan in ah i nuntakna ah eite in ah hih leitungah bang danin nungta ding hiam? Itna tawh nungta ding i hi hi. Topa Jesu in ah mite in ah ama na sepsak ding hi lo in ah, amah in ah mite na a sepsak dingin ah hong pai ahi hi cih mah bangin ah, amah i itna, amah in ah eite hong lakkhia in ah, eite na hong sem in ah, singlamteh tungah eite adingin ah a sih dongin ah itna hong lak ahi hi. Tua ahih manin ah eite midangte adingin ah nuntakna, midangte adingin phattuamna bawlna, midangte i nopsak theihna ding, midangte hamphat theihna ding, midangte Pasian tawh kinai theihna dingin ah i nuntaknate, ei le ei kipiakkhiatna, i suplawhnate in ah nuntakna bulpi ngahna ahi hi. Tua pen Misiangtho Paul in ah bang gen hiam cih leh Topa Jesu tawh singlamteh tungah kikhaikhopna ahi hi. Amah tawh i kikhaikhop leh amah tawh i nungta khawm ding hi. Amah tawh i sihkhop leh amah tawh eite i mangkhawm ding hi, ci-in Misiangtho Paul in ah hong gen ahi hi, hong gen ahi hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Paul in ah bang gen hiam? Tua ahih manin ah amah in ah, kei in ah nungta nawn lo in ah kei sungah a nungta pen Jesu Khristu ahi hi. Misiangtho Paul mah bangin ah eite in ah Khristu sungah nungta in ah Khristu in ah eite sungah hong nuntak tak ciangin ah eite in ah tua ni tawp ni hun ding eite in ah a kigingsa a omte i hi ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah eite lametna ahi hi. Topa in ah i kisap lametna lianpi ahi hi. Topa in ah eite gupkhiatna i ngah theihna dingin ah leitungah hong kipia mihingte adingin ah Topa in ah, Topa Jesu in ah, ci min in ah eite hotkhiatna dingin ah hong kipia min siangtho ahi hi. Topa Jesu lo in ah eite bangmah i sem zo kei hi, hotkhiatna i ngah zo kei hi. Ahi zongin ama sungah, amah tawh nungta leng a piang thei lo na khat beek om lo hi. Topa Jesu in ah Pasian ahih mah bangin amah in ah itna ahi hi. Itna sungah eite i nuntak leh ama sungah a nungtate i hi a, Pasian sungah a nungtate i hi a, Pasian zong eite sungah a nungtate, a nungta hong hi hi. Tua ahih manin ah Khristu sungah eite i nuntak tak ciangin ah, Topa tawh eite i nuntak khop tak ciangin ah, eite in ah tawntung nuntakna, nuntakna a neite i hi hi, cih thu Misiangtho Paul in ah eite hong gen hi. Ama i nuntakna mahmah zong tawh eite hong lakkhia hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah tawpna bang gen hiam? Sapul omna peuhpeuh ah musa nate, musa nete a kikhawm ding hi. Tuni in ah sapul ahi nuntakna a bei a site munah hih musa nete kikaikhawm ahih mah bangin nuntakna eite, eite i kha nuntakna a sih lohna ding, i mawhnate hangin ah kha nuntakna sihsakna tawh kisiatna, musa nete kikhaikhawmna a suak lohna ding eite a tawntungin ah i kiginkholh ding ahi hi. Tuni in ah Topa hong deih in ah eite i mawhnate i kisikna, i mawhnate kisik in ah Topa kiang lamah zuanna, a tawntungin ah Topa sungah nuntakna, Topa sungah i lametnate i koihna, Topa tawh itna sungah i nuntaknate in ah hih ni tawp ni tak ciang a dingin ah kiginkholhna ahi hi. Tua bangah a kiginkholh tawntung in ah Topa in ah tuni nang le kei hong deih ahi hi. Tua manin ah eite i nuntaknate sungah mawhna tawh a si, mawhna hangin ah a site hi lo in ah, eite kisikkikna tawh Topa kiang lamah a zuan a, a tawntungin Khristu sungah itna tawh a nungta tawntungte hihna tawh ni tawp hun ding eite in ah dahna tawh a ngakte hi loin, lungnopna tawh, kimuanna tawh a ngakte i hih ding tuni in ah Lai Siangtho in ah eite hong hatthot mah bangin ah i nisim nuntaknate sungah a tawntungin a kigingsa in a omte i theih nadingin ah hanciam ciat ni.